pofuna kukusamalirani kuti muyende bwino pa msewu. Khwezy buses yakubweretserani mitengo yatsopano kuyambira lachisanu pa 24 June 2022 kuchoka ku Bwande kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket kuchoka ku Bwande kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndipo ana 28,000 kwacha. Kuchoka ku Bwande kupita ku Mzuzu. Akulu 32,500 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Return ticket. Akulu 60,000 kwacha ndipo ana 47,000 kwacha. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Mitengo iyi yamba kugwira ntchito lachisanu pa 24 June 2022. Ngati mukufuna kufunsa zofunsa zina, tangoimba foni pa nambala iyi 0886 780 355. Khwezy buses, miles of smiles to your destination. Kalata timechoka kumudzi kumalawi. oBwande mukuli chani tsopano? Achimwene, zifukwa zonse ndinazo zogwada pa mawondo kumuyamika wamwambayo. Suyutere watilolanso kuti tikadzuke ndi moyo tsiku lalero. Kaya mupeza bwanji anzathu kumeneko ukamaza ife abere anu kuno kwanu ayi ndithu zonse zikuyenda mwene. Pano ndikudziwa kuti mwatsimikiza tsopano kuti ife oBwande tasafe timakulemberani kalata-yi chifukwa ndife achikondi chenicheni osati chikondi cha chinseka pa chimera ayi ndithu. Ife timakumbukirani bena achimwene sitinaje mtedza wa chingonga ayi ndithu. Tsiku ndi tsiku timakhala tikukumbukira kuti tinayi mbere wathu kumangalande koposaposa tiyamikire omwe aja Khwezy buses leronso kamba kuti gula sitampa chimwene akugwira ntchito yabwino kwathu kuno a Khwezy buses. Ukhala ndi ulendo pakati pa Bwande, Lilongwe ndi Mzuzu osayang'ananso kwinayi kumakwera basi zimene zikakufikitseni pa ulendo basi. Mufunsa zachani kodi? Zamiyambi zili pati? Aya mwene ifeso panopa ndiyeka aya mwene sitingakampeso zamiyambi kwathu kuno ndiye kuti atigenda mpakana pano sindikudziwa kuti kodi akuti zamiyambi zija zilathira pati. Sindikudziwanso kuti kodi ndiye kubwerako zamiyambi zija tipanga bwanji kwenikweni. Komabe zilumika zimene zapita zakhala zilumika zadandaulitsa kwa anzathu amiyambi. Zikuoneka kuti zamiyambi zijatu basitu zinangothera mthumba. Zimadzioneka ngati anamangirana njoka m'masamba kuti apwetekane yokhayokha. Pajatu akapyala sagulitsana nkhwangwa yoduka achimwene. Zimadzioneka kuti kwatizi munthu wamkulu atangomutulutsira nkhani zijazo kwantizi sakulankhulansoyi adakhala pasa chimwene. Koma kwa kanthawi ndithu ndakhala ndikumanena kuti akuluakulu mmene kwathu kuno nkhani za milandu zikumayendera zimayenda mondabwitsa kwa basi. Kodi nanga chikuvuta ndi chani kuti milandu ina ithe mwachangu koma mwati zimenezi sizongopangika? Mabwalo za milandu kwathu kuno nthawi inake zidatheka ndithu nthawi ya mamajo kumathamangitsa nkhani za chigetikashi. Anthu amwene milandu yawo idathamanga ndipo ena adapezeka kugwira ziputo. Analitu mabwalo ake omwe za milandu. Koma pano timangodabwa kumudzi kuno kuti kodi nkhani za ulendo uno ndiye kuti ndizovuta kwambiri kuti zisathe mu nthawi yake. Zaka nkhani zisakutha. Koma posachedwapa tizikhala tikupita ku masankho amwene kodi aja amabelo mthumba aja ndiye zidzayenda bwanji. Mati mabelo amene aja sadzakumbutsidwanso. Koma mukutha kaya kuona zimene oBwande tasafe tikuona kuoma kaya. Mwenatu asadzasekerere kumanena kuti achoka maliza gundu tsopano tiyanike inswa zume kapena zachoka ndundu tulutsani inswa. Kwathu kuno kupanda kusamala chimwene ndithu masankho akubwerawa akhoza kudzakhala masankho ovuta kwambiri
kumadzafika anthu atakudzuka osati sewero. Ndikafatsa mayang'ana ambiri mwa amene akuonetsa chidwi kuti ine ndikufuna ndidzayime nawo, ambiri ndi anthu amene adatengedwako ndipo ali ndi mabelo mthumba, koma milandu yawo sinazengedwebe. Mwati milandu imeneyi sidzayamba kumapeto a chaka chamawachi, pomadzafika nthawi yovota munthu umapezeka ali mkati, malamulo akumukanitsa kuti ayitu inu simungavoteredwe, tithanekani ndi nkhani zanuzi. Pena pakino ndayamba kumaopa kuti zinthuzi ndithu tsiku lake zidzavuta izi. Ada ali ndi nkhani zawo zimene akuyankha, simento ankhaninkhani analowa bwanji, DJ wathu dzidzidzi asakudziwa, afotokoze bwinobwino. Ukanakhala kwabwino kuti nkhani ngati zimene zija zitha amwene choonadi chidziwike. Anyamata awo pafupifupi onse amene akumati ada akangoyerekeza kunena kuti basi ndikufuna ndikapume ine sindipanganso zimenezi, anyamata awo ambiri akuyenda ndi mabeloso mthumba. Ena anasokoneza ndalama za nkhaninkhani, akuti sizinayende pena pake, amakonda ndalama kwa basi. Enanso koma anakamba zabodza kwa anthu otithandiza. Nthawi imeneyo ali mabwana chipwirikira chimwene. Nayenso bebe ndi uyu nthawi ina akanadzayitanidwa kuti iwe ukayankhe kaye, pali nkhani zina zake zokhudza malo zimene mukuyenera kuyankha. Sizomangokhala kumadzitama kuti ayitu bongololo ndi ndiwo timadya ndi auje, kapena kumagona chimwene nsomba uli phee ngati ako mavuto ulibe. Ndikumadzifunsa kuti koma pomadzafika nthawiyo adzapezeka koma wina wake wa m'manja mabwinobwino. Nkhawa yanga ati umakhala pamene pamwene. Nkhanizi kwathu kuno bwezi latha tione zina zikuchitika panozi zimadzioneka ngati pena pake tiumasungera kampeni kumphasa kuti ulendo wina wake tidzangovumbuluka ndi kumugasa nawo wina wake. Amabwalo akanatithandizako, nkhani zachulukitsa kuno achimwene. Akanathandizako kuti ngati ndikasoweza jere ngati mfana wa miyambi ankakambira muja, ndiye kuti zikuyenera kuchitika. Amandikumbutsa na magetsi wangayo kuti anthu ngati achina Galisha akadalibetu mundende kumadikirira tsiku limene akuba ene aja akalowe ngati mmene zimakhala zikukambidwira. Agalisha mulandu wawo mmaudziwa ino, sunali mlandu weniweni. Kungoti nkhani yake mmene idayendera ndi zimene zidapangitsa kuti akapezeke zinthu zamsokonekera. Inayenda mwachangu kwambiri, komanso Agalisha kuyankhula pa bwalo la milandu zikuoneka kuti zidawavuta. Atammanga pa mlandu wakuba nkhukuwo, Agalisha pabwalo adalephera kufotokoza bwinobwino. Nkhani yake inali yoti ineyo ndimayenda pa njinga yanga nenayiona nkhukuyo ikuoneka kuti atopa imatuluka thukuta kusonyeza kuti ayenda mtunda utali. Kenakati pamene ndimati nkhuku bwera ndikutenge ukuyenawo njinga, ndi pamene ndimagwidwa kuti wakuba nkhuku kuno. Ndiye kuti pamene ndapezeka ndili muno m'bwalo kuyankha mulandu wakuba nkhuku, koma sindinabeyi. Mmenemo ndimene Agalisha adalowera mundende, anawapeza ndi mulandu wa buluzi kuthandiza mbewa kuthawa. Oweruza anena kuti iyayi khadwe imene Agalisha adachita kunali kuba ndithu, osati za bwezi ndi mtanthira mlamba udawolotsa khoswe. Panopa kwangoti kunkhani za katangale kwathu kuno sizikumvekansoyi. Ndiyense tsopano katangale kwathu kuno anatha kapena the pangolini nayenso wayamba kaye wati jenkha, amati akangonjata anthu basi nkhani ikapita patali ikumangathidwa madzi ndipo zotsatira zake sizikumaoneka. Komano the pangolini ndiye zikhala bwanji? Nthawi yake yokhalira pa udindo ikunkanipita kumatechereche, koma kodi choloza ndi chikhala chiyani pa nkhani yolimbana ndi katangale kwathu kuno? Milandu ikuluikulu yokhudza katangale kwathu kuno ndi idasiye kuchitika. Nthawi ndiye ikupita, zonse zoyenera anapatsidwa, koma tsopano tinazo pati. Inde amati chamuna sayanika, koma penanso kumangokhala anthu amayamba kuganiza kuti ndiwe chamkuka phali ya gaga. Zayamba kuoneka kuti kwathu kuno nkhani zakatangalezi zimakhala zati nsomba ting'onofe, takasawala, timatemba, tanjolinjo, tinkholokolo, koma nsomba zenizenizo chejumo, bombe, kampango, batala ndithu zimangoyenda monyang'wa. Milandu ya inafe opanda mayina afe mwanja oBwande asafe simene imathamangira amwene. Koma amabwana ndiye tikadafufuzabe kufufuza mpaka na kale nanga ndiye munkawamangiranji musanafufuze mokwanira. Basi onse aja adamangidwa kuganizidwa katangale, milandu yawo isakuthaja. Abwezeretseni kaye,
akhalenso amfulu kufikira bukadzakonzekanso bwinobwino umagudulira umene usuwa bwinoyi. Ata ine wanu kuno kumudzi ku Malawi oBwande. Kuda kunyasalande sunga mvenze.